A Zin Mang, Reverend Pau Khan Khai, leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna Vice President a sep laitakin a zahtakna lianpi tawh amah a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni nei guai. Lungdam ei, tuni ei. Na sia lua uh ci ei zihziah. Hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Lungdam hang. Nakpi takin ah lungdam. ZIT Day ci-in ah tuni-in hih Nashville khuapi ah i neih theih pen ka theihkhelh kei leh tua bang lianah a nei Zomi Innkuan Kipawlna 48te lakah a dangah thei nai lo ka hih manin ah kei theihna khatna hi ci-in ah ciamteh ing. In lungdam hi. Ahih leh tuni-in ah nidangin ah pawi khawng i bawl ciangin ah mi biakinn, mi hall kikawmin tun ei biakinn ah, ei mun ei mual ah hih bang i zat zong tua zong Pasian hong ngaihtuam bawlna taktak hi ci-in ah ka mu a, ka lungdam hi. In ah tuni takin hun tomno khat sungin ah Zomite kua sun dingin Pasian hong bawl hiam cih tomno khat sungin ah gen nuam ing. Khuasatpa Sia Awn Sian Pau cih kua i tam cih ka kankan leh dong genkhiatte ka lungdam mahmah hi a, record bu sungah kiciamteh lian hi cih dong gen nuam ing. Ahih leh Pasian kammal khat sim phot ning, tua tak ciangin ah A sai le B sai in ah tomno in khen ni. Piancil a lian 1, amah kipatna ahih teh ciah, a Piancil pan a sim kul ahi tuni pen maw. Amah tuni pen a kipat ahih ciah Piancil pan a hi dingin, mailamte a nih veina bang ciangah Paikhiatna tawh pawh sim to ding maw cih bang dan a, tuni pen Piancil ahih ciangah Piancil pan a i sim lo a hi thei lo ding hi. Piancil a lian 1 a neu 26. Tua ciangin Pasian in, eima lim eimah hong sun in mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung, leitung khempeuh tung. Ci sia ve, leitung khempeuh tung. Maw, leitungah a bokvak khempeuhte tungah ukna neisak ni, ci hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam cih a masa in kong gensa hi. Tu kha ni 1 ni, June kha ni 1 ni-in ah ko Kentucky Governor pa Matt Bevin in ah Kentucky State sungah daihna, kilemna, khantohna le bitna a pian nadingin sum in zo nawn lo hing. Kumpi in zong zo nawn lo hing. Sia lua hi lo hang, ahi zongin ah Pasian nasem makaite no nong huh kei uh leh palik ka khan hangin kithahna om veve inteh. Sum budget ka khan hangin kithahna om veve inteh. Kumpite nasiatakin ah sikan ka khauhsak mahmah hangun kithahna om veve inteh. Ahi zongin Topa nasemte hong kuppih dih un, thu ngetpih dih un, hong panpih dih un ci-in ah June kha ni 1 ni-in ah hong sam uh hi. Tua takah Kentucky State buppi sungah om Zomite aitangin ka va kah kha hi. Makai, Pasian nasem makai 400, 500 kim hong samin, tua takah hong bangci paipih zen mahmah tam, kumpite meeting sap hi mawk ahi teh ci-in ka om khikhe leh praise and worship hong kibawl masa hi. Praise and worship hong kibawl masa in, Lai Siangtho hong kisimin, kipatna thu hong kingenin, tua tak ciang Governor pa Matt Bevin hong samin, tua in kam nih khawng a gen khit teh thu hong ngenin, khitui luang keuhkeuh in, tawlpi mang khat thu ngenin, tua khit tak ciangin Lai Siangtho Paikhiatna lian 14na hong simin, tua tak ciangin a thugen hong zomin ah, bang gen hiam cih leh, Kentucky State buppi sungah kithahna a tam mahmahna zip code mun nga teng hi. Hih tengah kum simin kithahna piang den hi. Tua ahih man hih kithahna tawh kisai daihna bitna om theih nadingin tuni-in nong hehpihna un no Pasian nasemte aw, tua kum khatin khatvei beek tua kithahna misia tamna munah thungen kawmsa in hong paisak leucin, Lai Siangtho zong tawi se dah un, la zong sa se dah un, lungsim thungetna nei kawmin tua a sia munte ah no tengin kum khatin khatvei ta hong sik, hong paisak leucin, hih i Kentucky State pen dai ding, bit ding hi cin ka um hi ci ngiat inah, kutna le itna tawh zotna hong nei inah, tha kingah mahmah hi. Hun man ciangin kei zong ka lungdam lua ahih maninah pai vingveng inah, kumpipa Governor pa aw, na lungtang Pasian tawh kilem hi, ka lungdam hi ci inah khutletna ka va nei lian a, tua pen tuni dong ka lungkim mahmah hi. Tuni in khatna ah Zomite Pasian hong bawlna a hang bang hiam cih leh, Pasian lim le mel sun dingin hong bawl hi. Pasian lungtang a nei dingin hong bawl hi. Pasian aitangin nasem dingin hong bawl hi. Khat le khat ki-itna le kipumkhatna tawh a mainawt dinga hong bawl hi. I gam i lei i mite a puah a zunkhawm dinga hong bawl hi. Khat le khat kipahtawi kipanpih dingin hong bawl hi. Lo cing khat sungah a khung lama a pang zong om dinga, a tol lama a pang zong om dinga, lam gei-a pang zong om dinga, lui gei-a pang zong om dinga, ahi hang i omna tek pan lo kho tengteng peuh lehang i zawh kuanteh kituah loh phamawh hi. I hih theih sunsun tek, thungen theiten thungen, a vaihawm theiten vaihawm, a gel theiten gel, a pia theiten pia, ei mun tekah a lian a neu ci om lo, i hih theih sunsun in ma pangkhawm peuh lehang i zawh kuanteh kituah loh phamawh ding hi. Tua pen Pasian in tua dinga khatna hong bawl hi. Mother Teresa, leitungah tagah kemte lakah minthang pen Mother Teresa in bang gen hiam cih leh, ka sisan pen Albanian ka hi hi. Ka gammi hihna pen India gammi ka hi hi. Topa na ka sepna pen leitung buppi ahi hi. Ka lungtang pen a vekin Jesu a ka hi hi, cih thubulphuh in na hong sep manin tuni dongin Mother Teresa i kammal muat thei ngei nai lo hi. Na hoih sep khopna i cih pen a semte a muat a bei phial zongin na hoih i septe to deuhdeuh, to deuhdeuh ding hi. Zomite dinmun hoih lo pawlkhat en ni. Tualthat ngeite i hi hi. Phu kila ngeite i hi hi. Sa-ai bek hi loin gallu tanin a lu in ciahpih a, a dahte hi loin lungdam koh in a aite i hi hi. Dawi le sing le suang a be ngeite i hi hi. Hamsia le pausia bekbek tawh a kiphuisam a si zo lo teng i hi hi. Mailam ding a kihta a, a kikhemte i hi a, gamvak ding khat om leh koi lai pai ding cih leh khangah, ngasa beng ding khat om leh koi lai pai ding cih leh pamah ci a, i hih ding nangawn a pulak ngam lo i pu i pate hong pattah dan ahi hi. Mundang mualdang i muh om lo ahih manin, i lo le i inn kikal bek muh ahih manin, i pu i pate khangah i vision peuhmah a sang ngei lote i hih manin, tuikang khangah leitung om nawn lo ding hi, ci i hih manin, tua pen gun tawh bing ci-in ah i pu i paten leitung beina-in gunkhawm na ciamteh uh hi. Tua tawh a khangkhia minamte hi hang. Ahi zongin tua pen a hoih lo i ngeina, ahi zong Zomite hoih mahmahna pawlkhat om leuleu hi. Luang kipham ngam sensen, galmai samai a nawk ngam sensen, ei nek kilkel loh ding, khuanawl ah vompi ngaltang hong kimualsuah ciang i tawi lai sikkeu khia lian a, salu zawng ding a, i an nek lai nusia ngamte, ahi hang a ne kha cih bang hi tuan lo hi. Mi lungdamna ah galet ngei lo, mi gentheihna ah galet ngei lo, luang kipham, ban kiphamte hi a, nekkhop, takkhop thupi a sate hi a, nekkhop lim, puakkhop zang, sepkhop nuam ci-in paunak neite i hi hi. Tuina khat a dawnkhawm linglingte i hi a, kuamah a kitawngte hi kei hi. Thu kimang minam i hi a, satang a kihawm ciangin satang hawmte koihna na panin sapi salian a mante i hi hi. Satang luh vauvau cih zong i pu i paten nei ngei lo uh hi. Makai zahtakte le nungzui siamte i hi hi. Omna dah a ki-uap tantan, a nai a gamla ci om loin a sun a zanin sihdak sat, ahih kei leh tang kiko om leh nai gamla ci om loin nidang bang dat mei tawh khua khat le khua khat nangawn cinan kisat a kisamte hi hang. Vai thupi ah a puakhawm, a hawmkhawmte hi hang. Sisan le ngeina tawh thu vaihawm i hih manin i lungsim a nuam mapang minamte hi hang. Na ban ngana Zomite kisin ding thuhoih pawlkhat gen nuam hi hang. I kisin ding a ci hing. Beh lungsim, awkaih lungsim, khua lungsim, kuam lungsim, veng lungsim teng damdamin hiamin i minampi Zomi lungsimah i khan leh tua pen thupi ding hi. Nihna ah a kimu thei e panziat kikal i pawlpi i lungsim tawmtawm khiamin a kimu thei lo Pasian pawlpi lungsim i khan leh kilem ding hi hang. Thumna ah aituam lungsim, aipeng lungsim, mimal hamphatna ding lungsimte khiamin midangte hamphatsak nopna, midangte neng ngaihna, midangte khantoh nading lungsim i neih leh khanto ding hi hang. Lina ah midangte ei sangin thupi zaw hi cih bekbek lungtang nei loin kei zong thupi thei ing, ei zong thupi thei hang cih lungsim nei ding hi hang. Ngana ah to lungsim, sal lungsim, sila lungsim neihnate khiamin ei zong Pasian in ama lim le ama mel sun ding hong bawl ahih manin hih a dangte a bawl tawh a kibang, mangkangte tawh ei hong bawl pa a kibang ahi hi cih lungsim tawh kiphasak ci hi loin, kiliansak ci hi loin, kineusek val ding hi zenzen loin kiniamkhiatin niamkiat sawm lo ding hi hang. Kiniamkhiatna le niamkiatna kibang dek lo hi. Tua ahih manin i lungsim pen upgrade zelzel ding hi hang. I lungsim i upgrade zelzel kei leh i dinmun kah thei lo ding hi. Vanleng letmat nangawn zong upgrade den kul a, nai 24 sungah upgrade ding maw, nai 72 sungah upgrade ding maw, nai 100 sungah upgrade ding maw cih vanleng first class bang, a tuang munte bang, vanleng tuang mun peuh leng i tai kholkhol lehang maw, a nai ciangtan sungah upgrade ding hong bawl den gige uh a, tua pen en i lei pen economy class i lei hangin ah first class kitu thei pahpah hi. Tua ahih manin i dinmun upgrade zelzel ding hi hang cih zong gen nuam ing. Dena ka gente sungah ka gen beh nop khat in, tu laitakin gam tuamtuam ka zinnate sungah khuapawite kinak thupitsak mahmah in, behpawite kinak thupitsak mahmah. Tuate zong khial ka ci kei hi, khial dek lo hi. Ahi zong kei muhna ah tu zawh kum 30 ciang i taten nang kua khua a cihteh Nashville ci mawk ding hi lel hi cin ken a mu hi. Tu laitakin hong dong na nang kua khua ci leng i khua, inn lam i khuate gen ding hi hang. Ang tu zawh kum 30 teh i naupangte dong leng nang kua khua ci leh inn lamah khua gen nawn lo ding a, hih lai gen lel ding uh hi. Tua inn lamah i khuate zong i pu i pate, i pu sawnsawnte khawng zong na teng ngei khol lo kha ding uh a, a tuan toto, a tuan toto hi lel hi. A thupi penpen, a thupi penpen ah Mizo gam i zin ciangin amau Mizo ci hi lianin Sailo cih mah mei, Hualngo cih mah mei, a yang a Mizo tua lian len uh ahih manin tua in ah kipumkhatna pia hi cin ken ka mu hi. Tu-in zong Zomite sungah i beh kibang lo ding, i khua kibang lo ding, i kuam kibang lo ding, i awkaih kibang lo ding, a yang a Zomi ci-in ong gawm dingin i hanciam ding thupi ding hi ci-in ah mu ing. Zomite le USA cih gen nuam ing. Minam kician i hih theih nadingin lai neih kul ahih manin Zolai hong pankhiasak dingin Joseph Herbert Khup 1908 kum in Philadelphia khuapi Second Baptist Church Germantown panin hong pai-in kum 2 sung Khalkha khuapi ah omin, tua khit tak ciangin Tedim ah hong paito in 1910 kumin Tedim hong tungin a tun zawh kum 3 ciangin lai hong bawlsakin tuni-in i lai sin theihna, tan 10 i hon theihna, BA, MA, PhD dong i sin theihna pen sangmangpa i lungdamna a gah a ne kha hi hang ci-in ka mu hi. Lai i neih zawh tukum tek kum 104 pha in, 2010 kum in ah Tokyo University ka va zin lai-in Japan-te Mister Kusei a kici in PhD a sinna ah ei Zolai subject pi khatin la-in tua tawh PhD na kah zen a, Tokyo University sungah library sungah hong vakpih in ka va pai leh hih Lai Siangtho, hih Lai Siangtho pen Reverend Doctor Kam Khuathang gelh Lai Siangtho pen Tokyo University sunga PhD a sin Kuseite pawl i reference dingin ah Lai Siangtho na om mawk hi. Ei la in Zolai in tan 4 tungsiah i sin theih loh hangin PhD a sinte in hih pen laibu zat theih ding khatin reference khatin ah na zang mawk uh hi. Tua ahih manin hih pen thupi hi ci-in ken ka lungdamna hong khang hi. 1928 kumin Reverend Hau Go America na tungin, tu-in Zomite America i tun zawh kum 69 pha hi. Sia Hau Go na na tungin Philadelphia khuapi ah tungin, Philadelphia khuapi pana lai hong bawlsakpa khuapi mah ah Sia Hau Go na na tung lianin, tu-in Sia Hau Go tungtawnin America gamah i lut zawh kum 69 cing ta hi. Leitungah a tenga i tamtenna penpen India le Kawlgam pen i khua danin tuat leng America tam om pen hi hang. Malaysia 27,000 bang om i cih hangin a teng hi loin lamkal ah a khawl i hi a, hih lai pen ten cih taka ten sawm, sappi a kisap sawm lai i hih manin hih lai pen i khua taktak dinga i zotna ahi hi. Pasian in ah thupha hong pia in, tu-in ah USA gam leitangah a lompi a i lut pen kum 10 khawng pha pan hi. A lompi in i lut kum 10 khawng pha pan hi. Tu laitakin ah LZI i muhkhiatna ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna gam 14 kipawlna om a, tuate lakah ei USA gamah kitam om penin kipawlna 48 USA gam sungah neikhawm hi hang. Ei Tennessee le Nashville i thupit mahmahna pawlkhat gen nuam ing. Tennessee State pen America gam a dingin state 16na ahi hi. USA ten kumpi independent a lak lai-in state 13 in letmat thu uh a, ei pen a state 16na i hi hi. Letmat thuh zawh sawt loin USA gamah a ding state a piang hi a, Kentucky State pen state 15na hi-in, ahi hang America gamah state i din ni kibang sinsen in June kha ni 1 ni 1796 ni-in Kentucky State le Tennessee State pen America State in a kiciamteh ahi a, Kentucky 15na, Tennessee 16na ahi hi. Tu laitakin Nashville khuapi sungah 2016 mi kisimna dungzui in mi 684,411 om hi ci-in ciamteh uh hi kumpite in. Tu laitaka Nashville khuapi ah ahi zongin hih Nashville khuapi a sat pen James Robertson le John Donaldson te in, mi nihte in 1779 kumin Nashville khuapi na sat uh a, 1801 kum in inn 300 le inn 45 na pha in Nashville khuapi ah Mangkangte a mi in 1100 lian tua kumin na pha uh hi. Tu-in kum 216 a cin khit ciang teng sagih kim hong pha to ta hi mawk ahih leh, tu laitakin ah Nashville khuapi sungah Zomite 1500 val om ci leng, tu-a nungin Topa'n hong ompih leh tu zawh kum 20 kum 30 teh a teng a teng a om ding manin Pasian thupha pen den ciang governor te, senator te, congressman te a kipan hihte eite sungah a polo ding hi ci-in ka mu hi. Khut beng tawh kipsak dih ni. Tua ahih manin ah Nashville khuapi a sat Robertson le Donaldson te zahtakna zong i pia a, Zomite ading Nashville khuapi a sat Sia Awn Sian Pau zong zahtakna pia hi hang. Khut beng leuleu ni. Halleluiah. Tuma kum 216 lai-in Nashville khuapi bup ah Mangkangte mimal 1100 bek om uh hi. Tua ei sang tawmzaw uh hi. Inn 300 le inn 40 le inn nga bek om uh hi. Ahi hang tun hih zahin om in khangto uh ahih leh ei tua khantohna om ta, tua lawhcinna mun ei om hi teh, a munah om photphot hi ciang. Dalkhai ah khat pan thangsia in ah, khuapi ten awk kente a cih leh khat pan, a tua thangsia pan a sia lote sang kinai zaw ing a cih bang dan in ah, ei a munah hauhna munah om phot, pilna munah om phot hi teh, den ciangin mihau pente a kisim ciang, company lian neite min a kisim ciang, tu laitakin pawi khat nei lehang, khawmpi khat nei lehang, i veka off day nget kul hi. Tu zawh kum 20 khawng teh eiten company nei ding ahih manin mi 1000 a khawl ding i deih leh 1000 tawh kiho kul lo ding a, a company neipipa Pa Thang maw, Pa Khai maw, Pa Lian maw, Pa Khup maw, Pa Suan maw khat tawh kiho to ziau ding hi ta hi hang. Khut beng leuleu ni, tua tawh kipsak ni. Halleluiah. Tua takteh a company nei khat, Zomite khat, manager pipa, company neipipa phone tawh makaiten, ZIT makaiten company neipipa hopih ziau leh mi 1000 maw 2000 bangzah kisam, a kisam zahzah off day na pia ding hi lel mawk hi. Off day ci ni in a sum zong pia lel ni, phamawh kei, kuan man luang ci lai ding uh hi. Nasem lo a sum kingah thei lai ding hi. Ute naute, i khua a sat nih tua na kipan kum 216 sungin teng 7 kim pha ta. Tuni lai a khua, tuma kum 18 lai-in ah Sia Paute, Sia Pau inn na sat, khua na sat, tun kum 18 sungin khanpiak hang mi 1500 bang pha. Cih mawk pen galkap bang hi leh a battalion nih a pha ding ta hi veng, bang cih ding. Tua hi teh Pasian thupha pen Mangkangte sangin ah zang zaw kha ding hi ci-in ken ka mu hi. Pasian maipha nak zon mahmah dih ni. Tua hi leh tua teng pen i khua background le i state background teng ci ni tun. Tua hi leh Pasian lim le mel bang ci sut ding hiam? Koi ci sut lehang kilawhcing ding hiam? Khatna ah Abraham bangin biakpiakna i thupi sim mahmah leh kilawhcing ding hi. Abraham pen Topan sam hi, a sapte a lawhcing hi nai lo hi. Sekhem ah biakna taulam hi, Bethel ah biakna taulam hi, Hebron ah biakna taulam hi. A biakna taulam biakpiakna in a pai nading hilhin, a sep ding hilhin, a gamtat nading hilh ahih manin, i gamtat nading thei-in i sep ding teng thei lehang a kilawhcing hi lel hi ei. Mi lawhcing cihte pen a sep ding thei teng hi ei. Sep ding thei lo a lawhcing cih bang om lo. Tua hi teh i sep ding teng Topan hong hilh leh a kilawhcing ding hi lel. Tua hi teh biakpiakna Abraham bangin ah hanciam ni. USA kumpi masa penpen George Washington in 1789 kum April 30 ni-in Lai Siangtho namin na kiciam a, a masa penpa hi. Ahi zong tun January kha ni 20 ni kizangin amah hun lai-in ah April kha 30 ni-in ah kumpi masa penpa na kiciam hi. A lai a tangthu ah zingsang nai 4 le langin tho-in Lai Siangtho simin khukdinin thu ngen a Topa bia hi cih kigelh mawk hi. I kumpipa hi. Ei bang hi leng pil khin lel hi teh, siam khin lel hi teh, thunget loh san zong i zawhzawh tampi om ding hi ci nuam ding hi hang. Ahi hang na lianpi a sep sawmten Topa lo tawh sep zawh ding mu lo mawk uh hi. Topa in hong panpih kei mawk leh hi thei lo ding hi cih na mu mawk ahih manin nakpi takin thu na ngen a, nakpi takin Pasian maipha na zong ahih manin, state 13 tawh USA independence a lak zenzen uh hangin, Topa lungtang tuak lua uh hi ding hi ven. Topa in behlapin gal la do, gal la zo vei, sum la hau ahih manin, behlap ziahziah, behlap ziahziah in, tu-in state 50 a phak mana, eite a tultul a zaza hong sap theihna pen a gam uh zong lian kei henla, independence a lak lai ciat a pha leh hong sam nuam tel hong sam ngei lo ding hi. A gam uh a na let mana hong sam zo ahih manin, tua pen bang, kumpi makai masate i biakpiakna gah a nekpih ihi hi. A nekpih hi. Tuni ei a tungten biakpiakna i thupitsak mahmah leh, den ciang i taituten a gah na ne leuleu ding uh hi. Israel gamah 2008 kum in ah kha khat dektak va tamin ka pai laitakin, Israel gamah no ka sa lua mahmah, Galilee kuam khawng, Jordan gunpang khawng, singkung hoih lua mahmah, hing lua mahmah ka sa hi. Israel makaipa kiangah, Israel gam hi hizah a no suak lamdang sam hi ka cih leh, Israel gam nidangin leikeu sehnel hi-in, hih na muh khempeuh uh amau thu a piang om loin a kisuan tawm hi, hong ci zen hi. A kisuan tawm gam nangawn ei ama thu a po gam sangin ah dum zaw, hing zaw, palh zaw ci mawk ahih teh, tuni-in Topa sungah kisuan ni, Topa in hong palhsak ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. A nihna ah, itna le kipumkhatna tawh mainawt ni. Naipi khat sungah, ya taka nai om in, a nai ciang om in, a minute ciang om in, a second ciang om a, ciang thum a pei in kipei in, second ciang manlangin 60 vei kipei takteh, minute ciang khat vei kipei. Minute ciang 60 vei kipei takteh, nai ciang khat vei kipei. Ai, amau teng kitelkhial nemnum sia loin ama pangkhawm thei uh hi. Kei a sem pen, kei a gim pen ci tuan lo, kei a sem lo pen ci tuan loin, ai ha, a vekun nang sem kei deuh teh, nang gina kei teh ci omsak loin, a gina tawh gina lo tawh a vekun ah a pai khop diamdiam uh ciang nai hong hi ta hi. I hat dan zong kibang khol lo mah ding, i siam dan zong kibang khol lo mah ding, i uk dan zong kibang khol lo mah ding hi, i duh zong kibang lo ding hi, i bit zong kibang lo ding hi, tua kibang loh mana i zite ei ai suak thei hi. Papite i vek khawngin i mit khawng kibang ngeingai le nisim a kithat lum ding hi hang. Numei hoihsak khat khawng kibang den kei mawk le kisa lup ding lo a dang om lo hi. A kibat loh mana ei a te a kem zo hi hang. A yang kibang lo napi in kitengin kipumkhat, a kibang lo nih kiteng i ve nupa i cih khawng. Nisim a i kibat nadinga a gial lemlem lel in piangpiang lel hi. 21 ni tak ciangin ah Zomi min tawh, leitung bup Zomi min tawh vuanzi sem masa penpen Paulun in ah Kawlpi Bethel ah ka biakinn vuanzi nei ding a. Nungkal in ah Reverend Doctor Pum Za Thang in ah ko kiangah hong tam sun bang gen hiam cih leh Paulun khiang na gen o. A zi nei khit ciangin ah a sun a zan in ah a kin ngel kei leh nautum zong lap nawn lo ding hi ci na gen o ci lai sak hi. A nautum zong lap nawn kei ten na nawh mahmah hen ci. Tua pen Sia Pum Thang lunghimawhna hi. Ute naute, tuni-in Joseph in a sanggamte tung heh ta leh an nek ding uh vaihawmpih veve hi. Esther kumpinu, kei tak ahi nge ci se loin a pano Mordecai inn panin kumpi zi a suahteh a minam bup, Judah bup a i tang dingin palai semin antangin thu ngenin ankuang lui veve hi. Nehemiah, Jerusalem kulhpi a cimsa, veina lainatna tawh a gam a ciah in kulhpi cian hong kipan kik veve mawk hi. Aaron le Hur ten Mosi khut kham ci a theih ciang, a u le kham en, sisuk hen, pulsi hen ci to loin ah, a vetak pan a dom manin Mosi khut hong kilam a, Joshua in galzawhna na nei mawk hi. I makaite, i mipite, i vekin ah Pasian nasemte le gam le minam makaite, mipi khempeuh a khamkham i kidom siam leh i mai-ah gualzawhna lianpipi i lamet lo zah dongin ngah ding hi hang. Nambat thumna ah, upna, upngamna le hangsanna tawh mainawt ni. Joshua le Caleb ten Kanaan gam a luah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a lungsim khempeuh tawh hong zui hi ci hi. A pil hi ci lo hi. A hat hi ci lo hi. A siam hi ci lo hi. Lungsim khempeuh tawh ci hi. Nupa kilungtuak khua khatin zo lo ci hi. Lungsim piakkhitna ah zawhna om hi. I lungsim, i nasepna kan peuhpeuh pia leng kizo se hi. Daniel a lungsim khempeuh Topa tung pia ahih manin Daniel in humpi khawina khiat ding ciang dongin kizo a, Topa in kem zo hi. Shadrach le Meshach le Abednego te a lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah a ding ahih manin meiphualpi sungah khiat ding dong ciangin kizo a, khia in si tuan lo hi. Naomi i mo nih Orpah le Ruth pen, Orpah pen a ciani tung kinga upna nei ahih manin haksat teh ciah kik hi. Ruth pen a ciani tung kinga upna nei loin a nungta Pasian tung kinga ahih manin a haksat hun om teh hangin Topa in thupha pia in Jesu khanggui ah Ruth kiciamteh mawk hi. A ciani tung i kingak leh a ciani hong hoih kei leh a man hi ta hi. A ciani tung kinga lo dingin a nungta Pasian tungah, a nungta Jesu tungah i kingak ding thupi sa ing. Nambat lina, lungdam koh siamin, khat le khat kipattah siamin, khat le khat kipahtawina zang siam lehang i gamah Topa lim le mel kisun ding hi. Gentehna in ah, makaiten, a hamten khangthakte pattahna lungsim nei ding, khangthakten makai masate zahtakna lungsim nei dingin, tua gel kidawn khawm dingin, kituah khawm dingah i kalsuan ding thupi ka sa hi. I Kawlgamah tua om loin a masate sep khempeuh a nungsangah kumpite in sumai, a masate i leibawl a, a leimai a, a mualphuh teng khempeuh a nungsangate in satmai cih a tam manin nasepna lawhcing thei lo. America gamah na tua ci loin a masate in a nungate zah pahtawi in, a nungate in a masate zahtakin tua tawh a gam uh na khangto mahmah mawk uh hi. Tua pen tuni-in ei sungah i gamah thupi hi ci-in ken ka mu hi. Tua ahih man tuni-in ute naute, Topa lim le mel i sut nadingin, Pasian lim le mel Zomite in i sut nadingin, pilna tawh sutpah nading baih lo ding, hauhna tawh sutpah nading baih lo ding, gual tungtuan nadingin a zian kisam, thalawh kisam, ngakzawh kisam ahih manin tua i ngak sung, i thalawh sung, i sep sung, i muh, i vision-te i let sung in ah i Pasian tua bang man Topa biakna khahsuah kei ni. Khat le khat ki-itna le kizahtakna le kipahtawinate khahsuah kei ni. Sepkhop bawlkhopnate khahsuah kei ni. I kibat lohna teng i nak gen leh i kibatna teng nangawn a om lo bang ding a, i kibat sun, i kibatna sunsun teng gawm lehang i gam khantoh nadingin nasepkhop nading kibatna nei lel hi hang. I kibat lohna teng i ultunsak leh a kibang om ngei lo ding. Kei nangawn kei tawh ka kibat loh hun tam peuhmah hi. Ahi a, a kibang teng, a kibang sunsun teng gawmin na sep sawm peuh lehang i khang thak, generation thakte ading khop piang ding hi ci-in ken ka mu hi. Tua ahih man tuni-in tun USA gam sung bang ka zin kawikawina ah, tua ahih leh nang gam mi suak lecin bang sem masa pen ding ci-in thungetna hong pulak masa pen a tamzaw bang gen uh hiam cih leh, USA gam mi ka suah lian ciang inn lam ciah ding ci lian. Inn lam ciah ding. Inn lam pen ngaihhuai lua maw leh huai tuan lo, nop lua maw leh nop tuan lo. A leivui zong om, a miksi thovai zong om ta leh i lungtang om veve, i lungsim om veve, bang hang, a mun a gina lo hang i ngaihte om. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in a lamdang takin a thupha hong pia inla, Topa hoihna, Topa minthanna, Topa vangliatna i muh theih nadingin, tuni-in ute naute Pasian hoihna tawh i gam i lehpuah zo dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi, tua zah ci ni, ka hun tua teng ding hi. Lungdam hi. Nungte chairman pa tua ap kik ni.